Запорожье облаҫӗнчи шыва илнӗ Бердянск районне Чӑваш Ен пулӑшсах тӑрать. Халӑх хуҫалӑхне ҫӗклеме республика тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерет. Сӑмахран, Донецк Халӑх Республикипе Чӑваш Ен регионсен кластерне йӗркелеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти электроаппарат завочӗ энерги объекчӗсене ҫӗнетме хутшӑнать. Донецк тата Торез завочӗсем электротехника продукцине кӑларма пуҫлӗҫ. Ку шӑпах шыва илнӗ районта ҫутӑ пралукӗсем карма пулӑшмалла. Шупашкарти электроаппарат завочӗ Донецк Халӑх Республикинчи предприятисене пулӑшма иртнӗ ҫулах пуҫланӑ. Сӑмахран, заводсенче кӑларакан продукци йышне ӳстерме, энергипе тивӗҫтерекен объектсене ҫӗклеме кадрсене хатӗрлеме пуҫарупа тухнӑ. Чӑваш Енри предприяти кӑҫал Донбаса 3 тонна гуманитари пулӑшӑвне ӑсатнӑ. Унта заводра кӑларнӑ хатӗр-хӗтӗрпе пӗрлех 8 тонна апат-ҫимӗҫ. Чӑваш Республикин ушкӑнӗ ҫу уйӑхӗнче Донецк тата Торез завочӗсемпе тӗплӗн паллашнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вӗсем Чӑваш Ене килнӗ. Шупашкарти электроаппарат завочӗпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Чӑваш Енри предприяти Донбасри заводсене хатӗрсем кӑларма техника тата конструктор документаципе тивӗҫтернӗ. Чӳк уйӑхӗнче Мариуполь хулинче электричество подстанцине хута янӑ. Ку Чӑваш Республикипе Донецк Халӑх Республикин пӗрремӗш пӗрлехи проект. Ӑна пурнӑҫлассипе виҫӗ предприятин ӗҫченӗсем тӑрӑшнӑ. Пӗрле ӗҫленин кӑтартӑвӗсем те тухӑҫлӑ. 200 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ, 600 миллион тенке яхӑн тупӑш илнӗ. Икӗ регионти предприятисем пӗрлешсе кластер йӗркелени пысӑк инвестици проекчӗсенче хутшӑнма май парать. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗрре мар каланӑ. Кластерта пулсан унти предприятисене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Ку хуҫалӑха ҫӗклеме чылай май туса парать. Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.